Un felis anochi na bo nos kerido televidente oyentenan i na tur esnan ku ta sigui nos a traves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe radio emisora Bos di Boneiru. Awe ta djabièrnè, 12 di yüni 2026, i ami Gilvian Doran tin e honor i plaser di presentá pa bo e edishon aki di E-News pa Energia TV. Laga nos ban kuminsá mesora ku nos titularnan. Diputado Silberie ta motivá hóbennan den di dos edishon di Youth Job Fair. Registrashon pa Kanta Bo Boneiru ta habri 13 di yüni. Dòkter Giovanni Frans ta splika benefisionan di plataforma digital Unite in Care. Selekshon femenino di sòftbòl senior di Boneiru lo partisipá den torneo Latino Amerika di Little League na Kòrsou. E di dos edishon di Youth Job Fair a keda organisá awe djabièrnè 12 di yüni dor di Plenchi di Trabou den kolaborashon ku Biblioteka Públiko Boneiru. Durante e apertura ofisial di diputado Timoteo Silberie a dirigí palabra di motivashon na e hóbennan presente, kual el a deskribí komo e futuro motor di desaroyo pa nos isla. Ta un placer pa mi tambe pa ta kinanan pa mira e apertura di e Job Fair. Ta importante pa nos duna nos hobennan e oportunidad pa experiencia, e oportunidad pa siña y e oportunidad pa crece, pasobra asina nos comunidad tambe ta desaroya y crece. Un danki na Ron y e team di Plenchi di Trabou y un danki special tambe na tur e Esunnan ku ta ofresé e trabounan disponibel. Mi ta bira wak rònt bo sta hopi, mi ta mira akinan, mi ta gradisí boso pa hasi esaki posibel pa nos hóbennan, tantu hóben maskulino i femenino. So nos mester realisá ku e oportunidat di krese i desaroyá den nos komunidat mester ta igual pa e esunnan mucha hòmber i mucha muhé. I asina nos por tin un komunidat bon balansá, un komunidat kaminda konosementu ta pasa di generashon pa generashon, pero tambe tur género ta krese igual den nos den nos komunidat. Mi ke gradisí tambe e hóbennan adelantá ku lo hasi ku lo bin na Bòshi, ku lo bin na Hopi pa e job fair aki i mi ta spera ku kada un lo haña algu great, algu leuk, algu leuk pa hasi den e temporada ku ta bini ku lo influensiá nan bida, nan eskohonan di ken ta e profeshonalnan ku nos lo tin den futuro pa Boneiru. Pa medio di un koperashon entre Plenchi di Trabou i Biblioteka Públiko Boneiru a inougurá e di dos edishon di e Youth Job Fair. Meta di e enkuentro aki ta pa krea un brùg entre hóbennan i e sektor empresarial, ofresiendo informashon di empresanan lokal i e oportunidat pa papia direktamente tokante vakatura i e rekisitonan di e merkado laboral aktual. Ronald Coffie tin tur e detayenan relashoná ku e evento aki. Bon bini na nos Youth Job Fair awe na Biblioteka Públiko. Mi kier a yama boso tur bon bini na e dia djawe. Esaki ta nos di dos edishon kaminda nos ta organisá e Youth Job Fair. E Youth Job Fair aki nos a kuminsá kuné aña pasá ku e idea pa nos hóbennan tin vakansibanen, bijbaantjes, posibilidatnan pa nan por sigui desaroyá nan mes, haña étika di trabou, siña e normanan di rondom di trabou pa nan por ta uiteindelijk burgersnan ku den futuro den futuro por ehersé nan trabou tambe bon. Mi ta sumamente kontentu na tur e werkgeversnan ku ta ei presente ku ta ei pa duna nos hóbennan e chèns i tambe sumamente kontentu na e hóbennan tambe ku ta ei presente ku ya kaba a presentá pa por bin tuma tur e informashon ku e werkgeversnan tin pa duna. Nos tin un programa yená awe. Durante e dia djawe lo tin diferente workshop, diferente tayernan. Hóbennan por haña oportunidat pa nan siña drecha nan CV, sa kon pa nan prepará nan mes pa un sollicitatiegesprek. Dus e dia ta kargá ku sufisiente kos pa nan por hasi. Dus mi kier a enkurashá tambe tur e hóbennan pa hasi uso di e oportunidat aki. Alabes tambe nos tin 18 werkgevers ku ta ei presente ku ta bai duna oportunidat pa e hóbennan aki por haña un trabou. Nos tin un leuke prijsstand tambe ku nan por gana, un speaker. Pero mi a mira hopi di e werkgeversnan tambe tin diferente premionan ku e hóbennan por gana òf diferente snacks, kosnan ku nan por haña. Dus mi ta mira ku e dia aki ta bai ta eksitoso un bia mas. Nogmaals masha danki, danki na Biblioteka Públiko tambe pa fasilitá e lokashon. Anto mi kier a deseá tur hende éksito riba e dia awe, anto ku nos por haña hopi baantjes, vakansiebaan, bijbaan pa nos hóbennan por desaroyá nan mes. Nos ke invitá tur nos televidentenan pa keda den sintonia i mira un kompilashon di apertura ofisial di e di dos edishon di e Youth Job Fair na Biblioteka Públiko Boneiru. Nos ta PCC Uitzendbureau, dus nos ta yuda e hóbennan pa haña un trabou. Ma awor aki e hóbennan ku ta kabando skol òf esnan ku ta ainda na skol, nos por yuda nan ku un bijbaantje, nos por yuda nan ku un vakantiejob i tambe si nan kaba skol i ainda nan no tin pensá por ta di bai afó, ku nan ke keda na Boneiru, dus ora nan por haña un trabou tambe serka nos. Nan por pasa serka nos na kantoor tambe na Kaya Bonaire 6, nos ta na e kaya di Little Havana net toevallig tegenover di e parkeerplaats di MCB. Dus nan por haña nos einan, tambe nan por subi riba nos social media, nos ta hopi aktivo na nos social media, nos website tambe www.pccbonaire.com i awe tambe nan por bini, nan por gana premio serka nos tambe, dus e lo ta hopi fun. Nos ta verwacht nan ku hopi ta bini awe tardi. Awe nos ta ofresé e tipo di estudionan ku nos tin. Aki na nan boso por un bista di tur estudionan di MBO nivel 1 ku nos ta ofresé. Bol, tempu kompleto, pero tambe BBL. Ja? Banda di esei tambe nos tin kursonan, nos tin diferente kurso ku nos ta ofresé durante di aña eskolar. Bo por tira un bista riba nan aki banda nan, anto esei ta loke nos tin awe pa ofresé na e Youth Job Fair. E preparashonnan, manera boso ta mira, ta esaki nos a prepará pa nos a nos ta aki nan pa duna informashon tokante kiko e trabounan ta enserá, tantu Marine Park komo Washington Park. Ami ta representá Washington Park. Anto ja, nos ta pa duna informashon na studiantenan ku tin kualke informashon tokante e trabou i pa mi ta kla, nos ta awe mas pa duna informashon pa vakaturanan habri. Nos no ta duna vakantiejob, esei si pa tur hende sa, pero si semper bai nos ta habri pa tuma vakaturanan habri. Na e momento aki tin Nature Ranger, esei mi por splika tokante di Washington Park. Esei ta enserá den naturalesa mas tantu. Pero boso por subi website di Stinapa i wak kiko tur esei ta enserá. Serka Delta Security aktualmente ta habri esun di security guard, nos ta buska pa patrol employee, operation managers ta bon bini. Dus tambe e youth fair, si muchanan ke buska algu, un bijjob of vakantiebaan, nan ta bon bini. Nos tin un academy, den e academy nos ta duna e training di EFR, kurso di idioma komo papiamentu, hulandes, ingles i spañó. Tur hende ta invitá pa bin tuma kontakto ku nos pa mi por splika mas tokante di idiomanan, ki dia nan ta kuminsá. Hasta eigenlijk e kursonan di idiomanan ta bai kuminsá den ougùstùs, e promé siman di sèptèmber, nos ta bai kuminsá ku tur e ja, kursonan di idioma. Pa mas informashon, bo por subi nos Facebook òf Instagram, The Academy Bonaire. I nos ta, ja, boso ta bon bini pa bin sigui e kursonan di The Academy. Awe ta promé biaha ku nos ta partisipá na Youth Fair i nos a bin spesialmente pa buska verzorgende IG'ers, asistent activiteitenbegeleiders i tambe si studiantenan tambe ke kore stage serka nos òf loop mee i hasi yudansa tambe serka nos. E preparashon pa e próksimo edishon di e Festival di Kanto Bo Boneiru ta kontinuá ku hopi entusiasmo. Maria Guanela Sluis di Skal ta partisipá ku mañan djasabra 3 di yüni, personanan interesá por pasa pa registrá nan nòmber i asina garantisá nan partisipashon. Meta di enkuentro aki ta pa parti tur informashon relevante i pa duna e promé pasonan ofisial den preparashon pa e festival mes. Djasabra ku Dios ke dia 13 di yüni lo tin inskripshon di Kanta Bo Boneiru edishon 2026, kaminda ku nos lo tin dos kategoria. Kategoria di mucha di 7 pa 15 aña i adulto 16 mas ariba. Durante e atardi aki den kurá di Skal nos lo tin Previamente informashon di kiko ta bai sosodé, kiko nos ta spera i despues e parti di inskripshon lo tuma lugá. Pues, nos ta warda un i tur djasabra 13 di yüni, 6 or den Kurá di Skal. Den kaso ku un persona no por ta presente, e por manda un mail pa nos na skal@bonairegov.com, anto nos lo risibí su inskripshon. Kisas tin informashon ku nos mester adishonal, nos ta manda e formulario di inskripshon tambe pa e por yena via di mail anto manda back pa nos. E parti final lo tuma lugá dia 5 di ougùstùs, pero mi kolega lo bai amplia un tiki mas riba esaki, pa lokual ku ta trata kontenido di henter festival. E aki tambe ta diferente. Aki nos tambe kuminsá ku inskripshon i einan nos tambe pa un preliminar pa asina nos por yega na un kalidat di bosnan. Anto, esei tambe ta tuma lugá pa fin di yüni. E fecha nos no sa presis, pero nos lo bai informá esaki. Despues, einan nos ta saka 12 persona pa asina sigui pa e segundo preliminar. E segundo preliminar, einan tambe ta tambe pa wak e bosnan. Hurado lo bai saka kuater persona afó, kual asina nos tambe yega na e ocho personanan pa asina sigui pa e festival final. Esaki ta konta solamente pa grandinan. Ok, pa chikitunan, ta ok, chikitunan nos ta tuma lo máksimo 10 pa 8 mucha. Esei ta pa motibu pa e orkesta, ta mas fásil pa e orkesta por dominá. Anto, mi ta spera ku nos por haña e muchanan, ku mesun ánimo manera aña pasá i tambe nos ta spera di por risibí mayoria hende grandi pa ku inskripshon. Ok, laga nos ban gosa di e festival i pueblo di Boneiru lo wòrdu informá di kada stapnan ku lo wòrdu hasi. Pa ku muchanan, nos ta start di 7 aña pa 5 aña. 6 aña pa ariba ta pa hende grandi. Ban bèk riba e preliminar, e promé preliminar, e tambe ku un kansion ku mas ku bo gusta, mas ku bo ta sinti ku bo por dominá, ku bo por ekspresá bo bos, intonashon na lo max. Anto, no ta mará na un kansion di Kanta Bo Boneiru, den e momento ei ku e huradonan saka e finalistanan, dus e 12nan, einan mester tin e kantikanan prepará pa asina por presentá e segundo preliminar ku e demo. Ku e demo di e kansion ku nan ta bai presentá kuné na e festival. Einan ta bai saka ocho persona, di kual kuater lo kai afó. Einan e ochonan lo bai over pa e festival final, ku ta dia 5 di ougùstùs. Kambiando di tópiko, nos tin durante lansamentu di e plataforma digital Unite and Care, Dr. Giovanni Franz, di Fundashon Mariadal, a splika kon esaki lo unifiká e servisio di salubridat riba nos islanan. E sistema nobo aki ta bin pa optimalisá e trayekto di kuido. Kaminda pa medio di digitalisashon, ta logra un interakshon mas rápido i sigur entre e profeshonal i su pashènt. Maar goed, misschien kunnen we, zoals wij deze dagen hebben gezien met gebruik van AI, daar toch een brug slaan in waar er soms een uitdaging is qua taal, terwijl je daarmee wel een volgende stap kan zetten. Ik hoorde in een van die breakout sessies hadden ze over brain drain en toen hoorde ik brain gain. En ik wil eigenlijk de visie van Fundashon Mariadal over brain drain en brain gain zeggen. Wij stimuleren onze medewerkers om weg te gaan. Maar wij willen dat ze terugkomen. We willen dat ze terugkomen met meer diploma's, meer kennis, meer ervaring van, zeg maar, die wij zelf niet op deze eilanden kunnen bieden. Dus wat dat betreft heb ik zoiets van, ik hoor soms vanuit Curaçao, Aruba, door zeggen, ja, maar als wij mee aansluiten bij een Europees Nederlands diploma, lopen we risico dat de medewerkers daarna weggaan. En dan denk ik van ja, dan moeten we een manier zoeken hoe we ze aan de organisaties kunnen binden, waardoor eigenlijk de samenwerking qua opleiding en scholing, CAS-BES, steeds hechter gaat worden. Ja, en daar dus Laten we dat misschien als zorginstellingen als een van de uitdagingen oppakken van hoe gaan we onze medewerkers binden dat als ze weggaan, dat ze weer op een gegeven moment weer terugkomen en dat we niet alleen maar over brain drain hoeven te spreken, maar ook over die brain gain. En tot slot, waar ik mee begon, qua gezondheidszorg zijn wij een systeem, best kas, of kas best. Qua onderwijs zie ik het ook zo. Dus ik hoop dat wij met z'n allen de krachten kunnen bundelen en mijn dank aan jullie als SGB dat wij nu zo'n mooie stap van een samenwerking, wat al heel lang al toch stappen zet, nu toch formaliseren. E introdukshon di e plataforma nobo Unite and Care tin komo meta prinsipal pa kambia e manera ku ta atendé ku pashèntnan riba nos isla. Pa medio di e inisiativa aki ta digitalisá e servisio di salubridat, fasilitando asina un komunikashon mas efisiente i sigur entre e pashènt i kuidadó. Esaki ta un esfuerso konhunto ku ta bin pa modernisá henter nos sistema di salú. Kaminda e siudadano ta esun ku lo risibí e benefisionan direktamente. Het is zeker een belangrijke dag. We hebben de arbeidsmarktplatform, die is live gegaan. Het belang van de arbeidsmarktplatform is dat er nu een plek is waar werkzoekenden, werkgevers en werknemers gezamenlijk informatie kunnen vinden over de arbeidsmarktvraagstukken die op alle BES-eilanden leven. En door één platform te hebben, toont dat de samenwerking tussen de verschillende organisaties om gezamenlijk aan vraagstukken te werken, maar ook om dat te delen met de werkgevers en de werknemers en de werkzoekenden. Nee, dit is wel een tijdje aan de gang al. En het is inderdaad niet makkelijk. Maar het is inderdaad ook gewoon heel hard en stug doorgaan. En uiteindelijk, dat was gebeurd met de CAO al. Dat was de eerste stap, een gezamenlijke CAO voor de drie eilanden. Dat was al een unicum 3 jaar geleden. En nu een arbeidsmarktplatform en dat is eigenlijk de volgende stap. En dat doe je met elkaar door vertrouwen in elkaar te krijgen en steeds meer te hebben. En elkaar om te zien dat je elkaar nodig hebt om de vraagstukken aan te pakken. Dus het was niet makkelijk. Het was wel een heel mooi traject. En het wordt alleen maar mooier, denk ik. Maar het begon eigenlijk met een idee, letterlijk al. En een bespreking met de CAO-tafel, dus met de vakbonden erbij. En dan zeg van, is dit een goed idee en helpt het ons verder? En dan ga je nadenken inderdaad over wat moet dan ook de naam worden. Dan krijg je andere dingen. Wat wordt een logo? En daar is ook heel goed over nagedacht. En dat is inderdaad ook een heel mooi traject. Hij moet nog heel erg goed gevuld gaan worden. Er staan allerlei vacatures al op. Dat is al heel erg mooi van alle organisaties op de drie eilanden. Er zitten hier veel meer organisaties bij de conferentie. Dus iedereen komt met die vacatures. En dan komen we alleen maar stappen verder. Awe djabièrnè, 2 di yüni, e kompania di telekomunikashon Telbo a anunsiá e ganadó afortuná ku lo presensiá e partido emoshonante entre e tim nashonal di Kòrsou i Costa de Marfil. Rutsaili Alment, kende ta fungi komo empleado di marketing na Telbo, a ehekutá e sakamentu di nòmber ganadó den presensia ofisial di un notario i un testigu. E inisiativa aki ta forma parti integral di e kampaña eksitoso titulá Haña Karchi Kòrá i Keda den Wega, kaminda Telbo ta premia e lealtat di su klientenan. Awe nos ta na Telbo, awe ta e gran dia, kaminda nos ta saka e ganador ku ta bai wak mundial e partido di Kòrsou kontra di Costa Marfil. Awe un persona ta bira afortuná pa e bai ku tur e gastonan pagá. Manera bo a tende tur e gastonan ta pagá. Dus awor aki nos ta bai laga señor Sherently hinka su man saka e ficho, dus saka esun e karchi kòrá. Ora e saka e karchi kòrá, nos ta duna nos notaris ku ta presente, notaris Arends ku ta presente pa verifiká tur e datonan. Ora ku notaris kaba verifiká e tur kos, nos ta bai serka nos kolega, laga e kolega check den sistema ku tur datosnan di berdat ta korekto. Ora ku e kaba di esaki, e ta entregá notaris, notaris ta entregá nos i nos ta anunsiá e ganador. Sa ku boso ta ansioso pa boso sa ta ken ta esun ku ta bai Philadelphia. Laga nos ban. Ja, hinka malito la nos. Nos ta draai e tomo la un rato asina aki. Pa tur hendenan ku tin aden. Éksito na tur ku a bin apliká pa servisio anto ku a haña e oportunidat di bai den tómbola. Ya, awor nos ta ban habiele e momento sero. Daradaran, daradaran. Ya, y nos tin e ganador. Y awor notaris ta haci tur e controlnan, despues pa hiba e papel pa nos colega. Y e ta corecto. Y awor nos ta bay sa ta ken ta e ganador di awe mehinta. Y e ganador ta Sjovianka Theodor. Nos tin tur su informashonnan y Sjovianka keda pendiente paso un chis nos ta bay yama bo. Y nos ta yama pabien na e ganador y na momento cu nos ta bay haci entrega di tur e documentonan y rekesitonan nos lo bay live tambe pa tur hende mira con e ganador ta bay ricibi su premio. Pasa un feliz dia y feliz dianan di Mundial. Televidentenan, mi ke pidi boso atenshon awor pa nos pasa pa nos informenan deportivo. Boneiru lo tin representashon den e torneo Latinoamerikano di Little League ku un selekshon femenino di sòftbòl senior pa promé biaha. E ekipo aki formá pa hóbennan entre diestres i diesseis aña a haña chèns aki via un invitashon formal di Kòrsou su Little League. Presidente di Boneiru Little League, señor Gregory Matthew, ta duna mas informashon tokante desaroyo históriko aki. Ku hopi orguyo nos a sinta awe nochi pa ku nos a risibí un invitashon di Curaçao Little League pa nos por a partisipá den e torneo di Latino Amerika den kategoria di senior ku ta di muchanan di diestres pa diesseis aña. Ku esaki nos ta marka historia tantu pa Boneiru pero tambe pa e programa di Little League pa ku desaroyo di softball femenino aki na Boneiru, mirando ku e hóbennan atletanan aki femenino ta e promé selekshon ku lo sali bou di e programa di Little League pa bai partisipá den un torneo asina grandi. Normalmente e torneonan aki ta tuma lugá na paisnan manera Mexico i Puerto Rico i ta p'esei nos ta sumamente gradesido ku Curaçao Little League huntu tambe ku e Regional Director di Little League International Carlos Pagan ku a manda e invitashon aki pa Boneiru pa hasié posibel. Banda di esei mi tin ku bisa manera ku nos a risibí e invitashon aki mi a aserká Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano pasobra na promé lugá nos a mir'é solamente komo un invitashon pero ora nos a mira e magnitut di kon sòftbòl den e área femenino ta kresiendo i e oportunidat i e plataforma ku nos por brinda nos atletanan femenino atraves di e deporte di sòftbòl ta asina grandi. Nos a bin ku e samenwerking pa krea un proyekto ku yama Girls Got Game. Esei ta enserá ku nos tin konfiansa ku nos hóbennan atleta femenino por hunga e deporte di sòftbòl i lo krea e plataforma di un forma duradero pa nan yega den e parti ei. Den e torneo aki tin paisnan manera Boneiru, Brasil, Kòrsou, Guatemala, Mexico i Puerto Rico lo partisipá den e evento aki. Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano a manifestá su goso profundo relashoná ku e kolaborashon establesí entre e federashon i Bonaire Little League. Señora Marionela Josefia, Den su kalidat komo presidente di e Federashon di Beisbòl i Sòftbòl Boneriano ta duna informashon adishonal tokante e koperashon signifikativo aki. Di parti di nos FBSB, ku ta e Federashon di Beisbòl Sòftbòl Boneriano, nos ta hopi kontentu i orguyoso di e samenwerking ku a krea entre Bonaire Little League i e federashon. Mirando ku nos tin kuater aña kaba ta bezig, nos a hasi basta basta esfuerso, laga mi bisa asina, basta esfuerso i tareanan riba e tereno di softball meisjes. Nos a trese coachnan djafó, nos ta tin klínikanan. Último tambe nos ta bai tin klínika, nos ta bai tin softball den Rincon. Esaki ta pa trese mas smak den e hóbennan damas. Moda ku asina nos por krea mas ekipo, por nos por sigui krese bai dilanti i tambe pa nos forma òf krea mas di oportunidat bunitanan aki pa nos hóbennan. Esaki nos a haña un yamada di parti di Bonaire Little League. Nos a hinka nos schouder bou di esaki, mi tin ku bisa huntu ku Indebon i gobièrnu di Boneiru, nos a hinka nos schouder bou di e proyekto aki pasobra ta un oportunidat di oro esaki ta. Dus mi ta kontentu ku e mayornan ku a sostené e proyekto, ku a sostené nan yunan pa nos por yega akinan. Mi ta deseá tur hóben éksito. Nos ta bai p'e, no matter what. Manera mi a bisa bosan ayer a kaba, nos por pèrdè, nos por hasi tur kos, pasobra ta dos kos tin, un ganadó ku un pèrdedó. Pero e stèmpel ku nos lo laga keda tras komo Boneiru ta hopi importante. Diputado Timoteo Silberie a ekstendé felisitashon na e ekipo hubenil di sòftbòl di Bonaire Little League en bista di nan próksimo representashon internashonal. Den su diskurso e diputado a resaltá importansia di e logro aki komo un paso signifikativo pa eksklusividat i inklusividat di e deporte, un área ku tradishonalmente tabata dominá pa hòmbernan. El a enkurashá e hóben atletanan pa karga e bandera di Boneiru ku orguyo, dunando nan e siguransa ku nan tin e respaldo i sosten total di henter e komunidat boneriano den e kompetensia ku ta bini. Mi kier kuminsá na felisitá Cheo i Bonaire Little League ku e logro aki. Dikon mi ta yam'é un logro? Pasobra netamente esaki ta lokual ku for di promé momentu den aprel mi a kuminsá papia di dje di inklusividat den deportenan. I a kaba mi por mira ku tin trabounan ta wòrdu hasi den esaki kaminda ku pa promé biaha den historia nos ta saka un tim di sòftbòl di damasnan hubenil pa bai partisipá den un torneo internashonal asina ki mi ke felisitá kada un di e damanan ku a wòrdu selekshoná pa ta den e tim aki. Bo a wòrdu selekshoná den e tim aki pasobra nos sa ku boso por. Boso por saka kara di Boneiru, boso por karga e bandera di Boneiru i be leu. E edat di diestres pa diesseis aña seka mucha muhénan hopi bia ta difísil pa keda aktivo den deporte mirando ku hopi bia e deportenan ta mas dirigí riba mucha hòmber. Mi ta p'esei ta un plaser komo gobièrnu di Boneiru ku nos por traha na e inklusividat den deporte kaminda ku boso tambe tin e oportunidat pa demostrá ku komo damanan hóben boso tambe tin tur e kapasidat, boso tambe tin tur e forsa pa bringa riba kualke tereno di deporte i sali viktorioso. Nos ta para boso tras. Boneiru ta para boso tras. Sa ku boso tin 27.000 fanátiko ku ta bai Grita pa boso ku ta bai grita pa kada un momento ku boso ta na turno na bate pa boso hasi lo mehor posibel. Boso ta ayanan pero boso no ta boso so. Nos ta ku boso tur e kaminda. I ku e informenan deportivo aki nos a yega na final di otro edishon di E Nieuws pa Wenochi. Di mi parti mi ke rekorda bo ku si bo a pèrdè kualke un di nos programashon, Bo por sigui esakinan bek atraves di e diferente plataformanan di media sosial i tambe nos YouTube channel. Danki pa semper bai ta den sintonia, anto nos ta desea bo un dushi anochi i bon wikènt.